Wah, ini ada ini, guys. Ada makam tua lagi. 1953. Kita lihat ini ya. Ini di sini juga tulisannya bagus ya. Ada tulisannya. Mungkin ini biasanya kalau di kampung, kalau ada makam seperti ini, biasanya ini orang kaya. Biasanya tapi ya, kita sudah nggak tahu. Di sini kita cuma explore, cuma mau mengungkap mitos yang ada di sini. Oke? Sebelahnya oke, mungkin ini istri suaminya ya. Pak Sutresno. Ini namanya Pak Sutresno ya guys. Ini 52 sama. Mungkin ini suami istri kali ya. Mungkin. Oke, sekarang kita lihat di situ kuburannya lucu atau angker kita nggak tahu. Oh, Gus ini. Sini ikuti kami. Ini aneh ya guys ya. Ini aneh ini. Menurut aku ini aneh. Ini tuh kuburan atau rumah semut gitu loh. Coba lihat. Coba lihat tuh, ini kuburan atau rumah semut. Coba lihat, kita eksplor ya. Cuma gundukan seperti ini loh, seperti rumah semut ini. Mungkin nggak terurus mungkin ya. Soalnya di sana juga banyak semut. Oke. Yuk kita sekarang ke maju lagi. Ancuk. Burung-burung loh, suara-suara tok.